Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua nyob rau hauv YouTube no na. Hnub no kuv yuav coj peb los mus saib txog rau ntawm qhov hais tias vim yog kab mob Corona thiaj li tau ua kev cai Hmoob xws li nej pom ntawm no na. Tej no ua li tej laus ib txwm poj coj noj yawm coj ua puag thaum tsis tau muaj peb los lawm na, ces lawv yeej ua li no. Ces qhov nej pom ntawm no mas yog peb ua tiv thaiv kab mob Corona no na. Vim rau qhov hais tias tsoom nom tswv luag tsoom hlob luag ua li lawm ces yuav tsum tau ua li thiab. Es yog hais tias koj ho yog ib tug neeg uas nyiam kev cai dab qhuas thiab no ces ho nrog peb sib soj qab taug lw mus thiab es seb puas nyiam. Tej no yog nyiam no ces yog ua ces kom ua nyob rau hnub no na, tag kis ces yog hnub caiv na, hnub vas thib 30 yog hnub caiv yom. Tag kis ces tsis pub leej twg tawm nraum zoov li no na, tag kis na. Ces hnub no ces peb ua tau lawm. Kuv coj nej mus saib ze ze ib lub tsev na, ib lub tsev mas yuav tsum rhais, muaj pes tsawg lub qhov rooj ces rhais kom tag li nej pom peb lub pem no. Ntawm no ces yog lub thaiv ntawm lub qhov rooj vag qhov rooj loj kiag ntawd lub no na, yuav tsum los phaj lub no tag mas mam li mus pem na. No ces yog uas yus kev cai Hmoob, yus ua raws li yus paub xwb yom. Tab sis yog ua li no no ces tag kis yuav caiv no na, tag kis na. Txaus ntshai kawg nkaus li lawm, kab mob Corona no ua rau peb plas kev kawm, kev yog noj yog haus los plas tag li. Los saib ze ze ib yam li no kiag ntag na. No yog ib nyob rau qhov no, ntawm no yog lub tsev mov na, ces tsum tau ua ib rhe rau qhov no los rau sab tom lub tsev loj no. Ntawm no muaj ib lub qhov rooj no thiab yom. Tham mab das mas khuam ib lub rau pob saum uas qhov rooj saud thiab na. Muaj ib lub khuam rau saum no na yom. Lawv twb khuam ib lub rau saum no thiab. Khuam ib lub saum no ces lub saum no ces yuav tsum dai khaub hlab liab li nej pom no thiab na, cov no yeej dai khaub hlab liab tag. Ho muaj ib lub tshuaj, lawv hais tias kom muab tshuaj uas, muab tshuaj dab tsi no ne, me, cov ntawm no nej muab tshuaj dab tsi dai xyaw na? Ces los rau tom no, tom no ces muaj ib lub qhov rooj nyob no, dai ib rhe rau qhov no thiab na. Yog tias leej twg ho, tej no mas yus ua poob kas rau yus tsev neeg kom noj qab nyob zoo xwb yom. Luag teb chaws yeej cav cav thiab ces yus thiaj li ua thiab na, yog lawv tsis cav ces yus tsis kam ua thiab. Tej neeg nyob sab uas Mes Kas tej ntawd los lawv yeej kom yus ua thiab no ces yus thiaj li ua na. Ntawm no ces ib lub qhov rooj no ces lub no ces yog uas rhais ib rhe rau ntawm no thiab na. Muaj tsawg lub qhov rooj ces rhais tsawg rhe na. Ces los mus rau sab tom no, kuv coj nej mus saib tom uas sab tsev mov tom no seb. Xws li nej pom kiag tam sim no na, muaj ib rhe rau qhov no thiab na. Ntawm no muaj ib lub qhov rooj nyob no yom. Lub no yog ib lub tshuaj na. Lub qhov rooj nyob no ces yuav tsum tau ua ib rhe rau qhov no thiab. Ces los rau sab tom no, ua tuab ntws tuab ntws xwb na. Tej no na, ua ib rhe no thiab ntawm no ib lub qhov rooj na, tsawg lub qhov rooj ua tsawg rhe kiag na. Ces los mus rau sab pem no, pem no kuj yog ib rhe thiab. Ib lub qhov rooj nyob no thiab na, ces ib rhe rau ntawm no. Uas yog tej no ces yus ua kom zoo siab yom, yus ua tias twb ua lawm, kom yus muaj kev zoo siab, yus tej ntsuj tej plig thiaj los zov yus lub cev, tej dab qhuas thiaj li zov tsev na. Ib yam ua tej no rau ces uas dab qhuas los nws ho, qhov no mas yog yus xav na yom, yus xav tias tej dab qhuas los nws thiaj li uas kaj siab nrog yus ib yam no na. Ces yog li ntawd kuv coj nej los saib li no xwb na, es yog muaj lwm niaj lwm zaus kuv mam li rov qab yees ib co rau peb saib ua kev paub. Tej no yog tiv thaiv kab mob corona na.